We mukiro metheka nontu bwa ndeto na ingi nako ni ati arimi ba mayani ni bakenerete ugaruruku buria bonete kiri utongeria bubweru bwa kimera kia ntere cia Igembe. Arimi baba bariuga mayani yo nende ya kuyukua ni lori kurio kilo cia mayani itikuruthiri ta u kabere na ibakwamukira kinya mario kagita karia kagirite na kinya kwamukira mauritani mwanya mwanya yaria kwithira yebaguna urimine buu. Niboritie minista wa urimi Mithika Linturi kwiana mogaruruku yangi ya kuguna urimi kinya nkuruki. Amwe nabo niboritie atongeria baria baumarukire batige gutonyera untu buu nontu ibacindirwe gukiria mayani. Dennis Mugendi na kurikithia. Urimi bwa majani mwanka nandi ni bwititie na mbere bukiribaga gukurukira arungamiri baria bathurirwe ni arimi kuguanithenue na baria baitirwe. Ii iri nteto ikujiritwe ni arimi ene nterene iji cia Igembe, ibandene na miundene mwanya mwanya, Kiegoi na Kachiu, gicigoone kia ubunge kia Igembe South. Iboya sana ki director betu baria twathurire baberu, nontu mayani yetu thaa ii iyejairwe ithaa rio, mayani ya raundi yetaa, na inya oro mayani iyejairwe ithaa rio, buria mayani yarema kibandene, gukabu inya yakarara na yatewe, thaa ii yatirara, na murimi eya mayani yawe na yakoywa, na yaeta ya bui. Uni bau kwa kuhusu mayani, director baba iku besa, batugithiritwe kwinyirua bati bati utuira, baria bari o the former directors, bati tubati kwitwinyiritwe. Mbeca iria cio cia gitumi kiri murimi ni bakwathira ati mwanka nandi arungamiri baria bari ku babanenkaira cio kurio mono mantu jabombithitie uturone bwao kurio kinya kurira aana bao bisi. Coke mbui boya nontu bwa director betu batuthurite baberu, nontu mbeca cietu kinya cia kurira aana school fee, iciijaa iita riria riagirite, nontu mwisho wa mweri tariki 30, kwanjiria tariki 2, 3 au, 4, 5, mbeca iciithirwa ciu nkuma akauntine, na tutiriaa thina uria twari ya mbere, iwitaa kuoya marandu. Bari na inyingi cia kwathira, kenda bariuga ni bwega kiri minista wa urimi Mithika Linturi kureta mubango jwa gwika rekondi ya arimi, kenda bagunika rugaine ta rwa beteresa na mantune jangi. Waziri wetu, Honorable Franklin Mithika Linturi, nurejire na system imbea mono ii database ya arimi, kumenya uria ubwiri kwona ithi fertilizer yana. Kintu giki githongo mono, nontu directors bara akuru, kinya kio yani bo fertilizer, ibarari na discrimination mono. Actually, ukia kwithira wi muntu uria urabaumira mono, ba divert fertilizer baka antu bara bakwenda wikira shares, kenda beyo bathura. Lakini database ile Linturi arejire nio, ya kuyukua kumenya iki fertilizer nombite kuewa, uti murimi, utiumba ugethinyirwa na twana tunini uracia fertilizer, akomba kwithira akinyirwa fertilizer, na imutethie. Dennis Mugendi, Weru TV, au kiwandini ya Kiegoi ya Ntobochio, Igembe South, kaunti ya Meru.